Ayasofya ve Sadrazam işi tam bir fiyaskoydu. Hala işin aksayan tarafları var. Ve ben aksayan ayağı sıkarım. Bay Zaharov, bence bu sefer düğüm çözülecektir. Çünkü elimizde bombalar ve silahlar var. Üstelik herkes savaşa girdiğimizin de farkında. Hata yapmak demek, artık can demek. Ölmeye hazır olmanın ciddiyeti güzel. Bombalar çocukların çantasından bankaya gelecek. O da güzel. Tüfekleri bankanın yakınına nasıl götüreceğiz? Ortalık zaptiye kaynıyor. Mahmut Paşa'mızın istikbali. Sebahattin. Öldürdüğüm muharririn cenaze işlerini yapıyor bugün. Kendisi yakın arkadaşı olur. Ayrıca karakolda öldürülen Rumların cenazeleri de var. Cenazeler kalabalık. Tabuttan bol bir şey yok yani. Tabutların içinde silahları bankanın yakınına kadar sokarız. Tabutlarda ceset yerine silah taşıyacağız. Bankanın önüne gelindiğinde de silahlar çıkacak. Çarşı pazar karışacak. Gerisi de zaten çatara patara. Harikulade bir fikir Hiram. Sanırım seni sevebileceğim. Ben her zaman söyledim. Bu Hiram, azıcık insan olsa çok acayip bir adam olacak ama işte insan değil. Bu cenaze merasimi sizin işiniz Mahmut Paşa. Ne de olsa devlet işleri. Mahtumunuz Sabahattin'le konuşursunuz. Pastırmacıya, sen Ermeni çetecilere işaret beklemelerini söyle. Merak etmeyin efendim. Patrik Efendi bütün Ermeni silahşörlerle konuştu. Bir işaret verilecek, hepsi toplanacak. Ahmak herif. Abdülhamit Patrik'i saraya çağırttı ve asla bırakmayacak. Eğer Abdülhamit Patrik'i bırakmazsa gazetemde şöyle bir yazı çıkacak. Theodor Herzl beceriksiz dostlarını vaat edilmiş topraklara gömdü. Ben üzerime düşeni yapmaya gideyim. Sizler de Patrik'e ulaşmanın bir yolunu bulun. Tehditleri kaldıracak yaşı çoktan geçtik. Dikkat ediniz de bir cenaze töreni de sizin için düzenlemeyelim Bay Herz. Buyurun. Sizi buraya davet etmemizdeki maksat, devletimizin istikbali hakkında hasbihal etmek, terakkimizin faydasına olacak düşüncelerinizi, fikirlerinizi işitmektir. Malumunuzdur. Demiryolu meselesinde ciddi bir mesafe kat ettik. Tüm İslam aleminden yardımlar gelmeye devam etmekte. Her ne kadar bu meselede bize mani olunmaya çalışılsa da Allah'ın izni ve inayetiyle emeklerimizin neticesini alacağız. Herkes bilsin ki bu meselede muvaffak olmak tek arzumuzdur. Karşımıza çıkan engelleri de yerle yeksan etmesini gayet iyi biliriz. Bu arada Mr. Herbert'ın ölümü bizi derinden üzdü Lord Richard. Sahi ölümü nasıl oldu? Trende birkaç serseri tarafından öldürüldüğü jurnalini aldık. Öyle mi? Esef verici. Koskoca İngiliz devletinin müsteşarı Mr. Herbert'ı kendini bilmez birkaç tane serseri katlediyor. Siz bu işin peşini bırakmayın Lord Richard. Biz de tahkikata devam ediyoruz.
Kusurumuzu mazur görün efendiler. Sizi buraya kadar yorduk. Lakin pek mühim bir mesele sebebiyle hünkârımız bizi çağırıyor. Gitmem icap eder. Görüşmek üzere. İyi günler efendim. İzzet ve Tahsin Paşaların dahil olduğu bir heyetle Gazi Osman Paşa'nın sorgulanması hünkârımızın emri ve iradesidir. Seni ham. İyi haberler var mı? Gazi Osman Paşa ile dünür olabildik mi? Maalesef olamıyoruz Mahmut. Niye, ne oldu? Hatice'm Bidar'dan çekinmiş. Hem Kemalettin'in ona yazdığı mektubu gidip Naime'ye vermiş. Anlayacağın bu iş çoktan bitti Mahmut. Ne münasebet. Hiçbir şey bitmedi Seniyam. Bitmez. Bir düşün. Misal. Misal ikimizi düşün Seniha. Sen ve ben. Oho! Ne badireler atlattık. Sevdamız akamete uğradı mı? Uğramadı. Aşkımızda, muhabbetimizde bir azalma oldu mu? Olmadı. Tam tersine daha da güçlendik Seniham. Güzel söylersin, hoş söylersin de... Bidar Naimi'yi Kemalettin'le evlendirmeye kararlı. Onu ne yapacağız Mahmut? Bu vakitten sonra önünde dağ olsa durmaz. Vallahi ben olsam birazdan vereceğim havadisi can kulağıyla dinlerdim. Anlatacaklarımı Bidar Kadın Efendi duysa, değil kızını Kemalettin Paşa ile evlendirmek ondan fersah fersah öteye kaçırırdı. Hayırdır Mahmut? Neymiş o anlatacakları? Gazi Osman Paşa İngiliz keferesiyle iş tutmaktaymış. Ne? Sultan Murad'ı tahta çıkarmanın hesapları içindeymiş. Üstelik Abdülhamit Han'ın da bundan haberi varmış. Bütün bu havadisleri Bidar Kadın Efendi de duyarsa bu izdivaca zinhar izin vermez. Mahmut, ne demek İngilizlerle iş tutarmış? Koskoca Osman Paşa nasıl olur böyle bir şey? Sen emin misin bundan? Bak eğer öyleyse o zaman Hatice kızımızın da başını yakarız. Ama kimsenin başı kafası falan yanmaz. En fazla Kemalettin Paşa'nın rütbelerini sökerler. Hatice kız Kemalettin'le gene mutlu mesut izdivacına devam eder. Üstelik Seniham, Abdülhamit Gazi Osman Paşa'nın suçunun cezasını mahduma kesmez. Ha, diyelim ki Gazi Osman Paşa tertibinde muvaffak oldu. Hatice kız Kemalettin Paşa ile mutlu mesut izdivacına devam eder. Üstelik istediği zaman istediği kadar da babası Sultan Murad'ı görür. Hem de Osmanlı tahtında. Kusura bakmayın. Sefirleri saraya davet etmiştik. Ancak yetişebildim. Beni neden çağırdınız paşam? Paşam, biz sizin mahiyetinizi biliriz. Neyin karşısında olup olmadığınızı da biliriz. Lakin ortada bir şüphe var. Hünkârımız bu sebeple mi beni müzakereye göndermedi? Bu sebeple mi sarayda misafir edilmemi emretti? Evet. Sizi de beni sorgulamak için vazifelendirdi. Bize duyulan şüphenin sebebi neymiş? Söyleyin de bilelim. Paşam, İngiliz sömürge müsteşarı Mr. Herbert payidahta geldi.
burada bir takım toplantılar tertip etmiş. Toplantılara katılanlar da sömürge valileri. Devletimizden de birini davet etmiş. Aldığımız jurnaller neticesi sizin isminize ulaştık paşam. Sen ettiğin kelamın farkında mısın Tahsin Paşa? Siz beni bilmez misiniz? Ben bu devlet için canımı meydana koymuşum da alacak yiğit bulamamışım. Neydi belirsiz bir cümleyle beni suçlamayın. Biliriz paşa. Biz sizi biliriz. Lakin siz bizi unuttunuz mu? Allah müstahakını versin Sebahattin, korkuttun. Geç geç. Burada olduğunu söylediler. Pederim. Ne arıyorsun böyle hararetli hararetli? Harita. Ha. Yok. Bu başka tertibin haritası. Ne haritası arıyorsun? Çırağan Sarayı'nın su yolu haritası. Ne yapacaksın o haritayı? Yahu, vaktiyle Sultan Murad'ı saraydan kaçırmak istemiştik. O zaman bu haritayı kullanacaktık ama mümkün olmadı. Tertiplerin işe yaramadığı eski tertibine mi döndün? Bir sultanı tahttan indirip bir diğer sultanı geçirmek. Yakışık alır mı pederim koskoca hürriyetperver bir paşaya? Sebahattin, zevzek zevzek konuşmayı kes. Bu öyle bir harita ki kimin üstünde çıkarsa onu yakar. Ha! Yine kimin kellesine göz diktin Mahmut Paşa'm? Bu kez lokma büyük. Devletin medarı iftarı Gazi Osman Paşa. Abdülhamit Gazi Osman Paşa'yı kolay kolay ziyan etmez. Lakin tertip büyük. Gazi Osman Paşa ziyan olacak. Sebahattin, duydum ki sen de bu sıralar ölülerle iştigal etmekteymişsin. Doğru mu? Evet. Samir'in cenazesini tertip ediyoruz. Şimdi ona Samir'in cenazesi yerine Osmanlı'nın cenazesi desek daha doğru olur. Zira Muharrir Samir'in cenazesiyle merhum Rumların cenazesini birlikte yapmaya karar verdik. Zaten tabutlardan da ölüler yerine silahlar çıkacak. Cenazeler de mezarlık yerine Osmanlı Bankası'na gidecek. Pederim. Ne güzel olur. Şu Samir'in kız kardeşi Melike. Zavallı kız. Üzülüyorum ona. Hele mezarlıkta karşımıza çıkıp öyle bir yazı okudu ki. Görsen gözlerin dolardı. Ne yazısı be? Abisi Samir'in son sözleriymiş. Ölmeden evvel Melike'ye yazdırmış. Nedamet getirmiş Abdülhamit'ten. Lakin esaslı yazmış. Vallahi pederim. Ben bile etkilendim. Lan dangalak. O yazı ortaya çıkarsa nümayiş akamete uğrayabilir. Hemen o kızın elinden o yazıyı almamız lazım. Sen kızın adresini öğren. Kızın nerede olduğunu biliyorum. Şehzademiz sağ olsun. Âlâ. Âlâ. Ben de Hiram'a söyleyeyim bu işi halletsin. Âlâ. Ne oldu? Maalesef. Abdülhamit Patrik Efendi'yi bırakmamış. Nasıl alacağız bu soytarıyı Kızıl Sultan'ın elinden? Rica ederim daha fazla bu surette konuşmayın. Bahsettiğiniz kişi din adamı. Soytarı değil.
Abdülhamit'in eline rehin düştüyse Patriğin ne dini kalır ne de adamlığı. Patrik Efendi, Ermeni kardeşlerimizle nasıl bir bağ kurdu? Nasıl çağıracak onları? Onu bulursak bu iş çözülür. Bu İngiliz sefir ne iş yapar Sara? Kraliçeye dua etmek dışında hiçbir şey. Abdülhamit'in bastonundan bile korkan, işe yaramaz biri. Umutsuz olmayalım. Her kapıyı zorlamalıyız. Haklısın Basizarov. Osman Paşa geldi efendim. Osman Paşa, bu ne sürpriz. Buyurun lütfen. Buyurun, lütfen buyurun. Şöyle oturun lütfen, buyurun. Size ne ikram edebilirim? Ağzımızın tadı yok. Hiçbir şey istemez. Hayırdır paşam? Keyfinizi kaçıran sefaretimizle ilgili bir mevzu değildir umarım. Yok yok, telaş etmeyin. Bizim müşkülümüz maalesef devletimiz. Aman efendim, koca Osmanlı'nın müşkülü her zaman vardır. Lakin ona sahip olanlar için bitmez tükenmez bir hazinedir de. Başındaki zatın hareket kabiliyeti kalmamışsa o hazinenin kıymeti olur mu ki? Zat derken zat şahaneleri mi? O zatın şahaneliği kalmadı efendim. Suizanlarıyla canımızı bezdirmiş. Başımıza dert olmuş. Abdülhamit çok büyük bir imparatordur. Rica ederim. Hakkını vermek lazım. Kendi paşalarından şüphe eden, onlara güvenmeyen bir hükümdarın hükmü kalır mı ki? Beni bile suçladı sonunda. Sorguya aldırdı. Adi bir zanlı gibi. Çok ağrıma gitti. Yazıklar olsun. Fikirleriniz bu yöndeyse sizinle dertleşmekten, lüzum olursa birlikte hareket etmekten şeref duyacağımızı bilmenizi isterim. Ben de sizi dost telakki ettiğim için şu anda buradayım. Biraz dertleşelim istedim. Yoksa yemin ederim patladım patlayacağım. Paşam, fikirlerinizde samimiyseniz İngiliz İmparatorluğu her zaman dertlerinizi dinlemeye, müşkülünüzü gidermeye muktedirdir. Hem Türk devletini neden Osman Paşa ve ailesi yönetmesin? Plevne kahramanı Osman Paşa bu memlekette Abdülhamid'in adı kadar tesir uyandırır. Hoş geldin halacığım. Kızlarım hoş bulduk. Nasılsınız bakayım? İyi sağ olun siz. Ben de iyiydim iyi olmasına da. İşittiğim bazı havadisler biraz keyfimi kaçırdı. Hayırdır ne oldu? Duyduklarım babanızla alakalı. Ne olmuş babama hala? Kötü haberler mi aldın? Yok kızım öyle bir havadis değil bu. Duyduğum kadarıyla Osman Paşa babanızı kaçırıp Abdülhamid'e darbe yapma arzusundaymış. Eğer bu tertibi başarılı olursa Kemalettin Paşa bir paşadan daha fazlası olur. Tadınızı kaçırmak istemezdim. Lakin ne yapayım söylemem lüzumluydu. Nereye Fehime? Babam aklıma geldi de birden kendimi kötü hissettim. Biraz hava alacağım. Halacığım ne yaptın sen? Şimdi işittiği her şeyi gidip Bidar Sultan'a anlatacak. Ben de onu istiyorum ya zaten kızım. Anlatsın da benim güzel Hatice'm muradına ersin.
Beyler, Havadisler ne paşam? sana çok iş düşecek. Ne yapacakmış? Muharrir Samir, merhum, bir yazı yazmış kendi defterine. Daha sonra da defteri kız kardeşine vermiş. Ne yazmış? Ne bileyim ben, kalem müdürü müyüm? Lakin söylediklerine göre bu defterde yazan yazı öyle bir yazıymış ki... merhum Samir'in tabutunu taşıyacak olan hürriyetperverlerin hiç hoşuna gidecek nitelikte değilmiş. Bay Herzl, Bay Herzl, eğer bu yazı gazetede yayınlanacak olursa cenazeye bir Allah'ın kulu dahi gitmez. Ve Bay Zaharov, bu defterden Abdülhamit'in de haberi olmuştur. O defteri Abdülhamit'ten önce bulmamız lazım. Bay Zaharov işe uyandı. Şimdi defter Samir'in kız kardeşinde. Kız nerede? Kız senin kolaylıkla bulabileceğin bir yerde. Ömer'in evinde. Bu çocukla akraba çıkacağız diye korkmaya başladım. Hangi taşı kaldırsam altından çıkıyor. Kardeş olmuyorsunuz. Mümkün değil. Zira Hiram bu cihanda bir tanedir. Şu güzelliğe bak. Buraya gelirken paşayı gördüm Richard. Osman Paşa artık bizimle çalışmak istiyor. Saçmalamayın lütfen. Abdülhamit'in bir oyunudur. Sarayda kendi gözlerimle gördüm mazbatayı. Tahsin ve İzzet Paşa Osman Paşa'yı sorgulamak üzere çağrılmıştı. Osman Paşa sarayda sorguya alınıyor. Öyle mi? Harikulade bir havadis. Fakat şimdi ivedilikle halletmemiz gereken bir şey var. Hemen saraya gitmelisin. Neden? Abdülhamit, Ermeni Patriği İzmirliyan'ı sarayda tutuyormuş. Patrik, tertibimiz içinde baskın vazifesini yapacak, Ermenilerin kim olduğunu, nasıl harekete geçeceğini bilen tek kişi. Bunu mutlaka öğrenmeliyiz. Yardımına ihtiyacımız var Richard. Sultanım, Gel Fehime. Yine hakikatten uzak malumatlar mı getirdin? bağışlayın sultanım. Lakin ne demek istediğinizi anlamadım. Şehzadem hakkında söylediklerinden bahsediyorum Fehime. Sultanım, ben ne işittiysem onları anlattım size. Öyledir elbette. Peki ne vardı? Halamdan mühim havadisler işittim. Anlat bakalım. Osman Paşa'nın babamı çırağından kaçırma tertibi varmış. Ben babamın asla saltanata gözü olmadığına şahitlik ederim. Böyle bir işte de kendi rızası olduğunu düşünmem. Osman Paşa'nın tertibi. Nasıl olabilir böyle bir şey? Osman Paşa en güvenilir paşalarından biridir. Asla hünkârımıza karşı böyle bir tertibin içinde bulunamaz. Bilmiyorum sultanım. Bunlar sadece halamdan işittiklerim. Osman Paşa eğer muvaffak olursa oğlu Kemalettin yeni hünkârın kızını zevci olacakmış. Validem, gel kızım. Fehimeciğim nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. İyileşmişsin, geçmiş olsun. Teşekkür ederim. İyiyim hamdolsun. Validem, sizinle bir konu hakkında konuşmak isterim. Tabii ki konuşuruz. Fehime de zaten çıkıyordu. Gel bakalım benim güzel kızım. Seni rahatsız eden bir şey mi var? Yok, sadece babamla Kemalettin Paşa mevzusu ne zaman konuşacaksın diye merak ettim. Bu kadar sabırsız olma. Her şeyin bir vakti vardır. Bence biraz daha bekleyelim.
Sen sıkma o tatlı canını böyle şeylere. Geç olsa da güç olmayacak inşallah. Ne yaptın? Sefir'le görüşebildin mi? Halledecek. Lakin tuhaf bir de misafiri varmış Sefir'in. Kimmiş o? Abdülhamit'e küsenler cephesine yeni biri dahil oluyor. Büyük bir muhalif doğuyor. Osman Paşa. Vay Mahmut Paşam vay. Yok canım. Sen ne marifetliymişsin öyle. İşte. Her şey tertiplediğimiz gibi gidiyor. Abdülhamit kafayı taktı demek ki Osman Paşa'ya. Ki o da çareyi sefaretlerde buluyor. Yani evet, bir başarımız olmuştur. Lakin iş tam bitmiş değil. Abdülhamit'in bu büyük muhakeme gücünü tarumar edebilmemiz için ardı ardına darbeleri vurmamız şart. İşte o zaman Gazi Osman Paşa kendi gelecektir. Ve insan bir kez ihanetle suçlanmaya görsün. Ondan sonra o yolda yürümeye mecbur olur. Osman Paşa Abdülhamit'in yanına silahıyla girebilen tek kişi değil mi? Öyle. Demek ki Osman Paşa'yı safımıza çekebilirsek ondan Abdülhamit'i öldürmesini isteyebiliriz. Bay Zaharov. Gazi Osman Paşa'yı nefesini kesecek kadar sıkıştırabilirsek ondan kendini öldürmesini bile isteyebiliriz. Hanımefendiler ve beyefendiler. İşte size Çırağan Sarayı'nın su yolu haritası. Hadi artık harekete geçelim. Sara, sen Osman Paşa'yı ayarladığımız eve çağıracaksın. Bastırmacıya, sen de 2 azılı Ermeni'yi getireceksin. Ve zabitler evi bastığında Osman Paşa'nın ihanetinin delilleri kesin olsun. Bu haritayı da evde bulsunlar. Âlâ. O halde ben de gidip Abdülhamit'e evin adresini vereyim. Sara Hanım. Sevgiler sunar. Acaba nereye saldıracaklar? Acaba nereye? Hünkâr, Sefaretler, mektepler, borsa, banka. hünkâr. Acaba neresi? Osman Paşa, ille de Osman Paşa. Hünkârım, İngiliz sefir geldiler. Kim geldi dediniz? İngiliz sefir. Patrik Hazretlerinin hayatından endişe edermiş, görüşmeyi arzu eder. Payitahtta askeri tedbirler aldınız mı? Alındı hünkârım, merak buyurmayınız. Şüpheliler her yerde aranıyor. Menfi bir haber ulaşmadı henüz saraya. Âlâ, âlâ. Hünkâr, İngiliz seferi Patrik'le görüştürelim mi? Uygundur. Paşa, Buyurun hünkârım. bu evrakı tercüme ettirin. Ermenice. Acaba neresi? Ömer'dir herhalde. Beni gördüğüne sevinmedin mi? Sende bir defter varmış. Ver onu ben gideyim. Gel al çok istiyorsan. Severim serçeleri. Yumuşak olur pençeleri. Uzatma. Ver şu defteri, kan dökmek zorunda bırakma beni. Vay. Melike geri döndü ha? Sara sana işini iyi öğretmiş.
Ver şu defteri. Ver defteri. Patlatırım kafasını yoksa. Ah sen. İyi günler hanımlar. İyi misin? Lan bu Hiram. Dur evladım. Merhaba paşam. Konuşabilir miyiz? İçeri buyurun hanımefendi. Paşam, sefirimizle görüşmüşsünüz. Velhasıl diyelim, lafı uzatmayalım hanımefendi. Vaktim yok. Her büyük yenilik doğuma benzer. Sancılar şiddetlidir. Büyük bir kalkışma tertip edildi. Bu ani baskına büyük katkınız olacağını düşünüyoruz. Tertibinizin çapını ve mahiyetini bilmeden size sağlayacağım en ufacık bir katkının bile sözünü veremem. Bu akşam buluşup etraflıca konuşmak istiyoruz. Adres kağıtta yazılı. Ben de gelmek isterim. Lakin hayat bu. Bakarsınız akşama kadar Abdülhamit'in itimadını tekrar kazanırım. Bol keseden söz vermekten kaçınanlar bende hep güven uyandırmıştır. Teşekkür ederim. Sen böyle dövüşmeyi nereden öğrendin? Onlardan. Ah sen? Senden defter almaya gelmiştim de. Kapı niye açık? Hayırdır, ne oldu? Zeynep? Ne oldu? O herif geldi yine. Hangi herif? Hiram. Defteri aldı benden. O şerefsiz. Az kaldı. Seni toprağın altına sokacağım. Hayatımdan mı inecektiniz? Biz etmedik. Siz giderdiniz, başkası gelirdi. Lakin Ermeni cemaati tedirgin. Bazı şeyleri en iyi siz bilirmişsiniz. Yarınki baskın mı? Samatya'daki yıkık kilisenin çanı 7 kez çaldığında gelenler çetecilerdir. Her şeyi biliyorlar. Ne yapacaklarını, ne isteyeceklerini. Her şeyi. Hastur! Sultan Abdülhamit Han Hazretleri! Ben müsaadenizi rica etsem. Alsaydınız, Patrik Efendi'nin istifasına şahitlik ederdiniz. Asla istifa etmeyeceğim. Ben Ermeni cemaatinin seçimiyle geldim. Bu sarayda itirazın sonuçlarının ne olduğunu anlatsanız ya. Osmanlı ile tebaası Ermenilerin arasındaki mesele. Biz hükümet olarak karışmasak. Ben müsaadenizi rica edeyim. Siz karışmayın. Çıkabilirsiniz.
İzmirliyen. Ne diyordunuz? Ermeni cemaatinin meşru lideri olduğumu söylüyordum. Ermeni halkına hakkaniyetli davrandığım için mi istifaya zorlanıyorum? Diyarbakır Ergani'deyken Ermeni çetelere yazdığınız mektup. Faaliyetlerimiz için para vermeyen esnafı öldürebilirsiniz. Davamız için yardım etmeyen herkes ölümü hak eder. İmza Patrick İzmirliyen. Türkler yaptı diyerek birkaç küçük kiliseyi yakabilirsiniz. Büyük Ermenistan'da kilisemiz de büyük olacak. Bir Ermeni aileyi çocuklarıyla birlikte öldürme emri vermişsiniz. Altında sizin imzanız. Siz bunları kimin adına yapıyorsunuz? Tahsin Paşa size istifa mektubunu imzalatacaktır. Ben onayladıktan sonra patriklik vazifeniz bitmiş olacak. Haritadan bir yer beğenin. Sürgüne gidiyorsunuz. Abla hayırdır? Nedir konuşmak istediğim mühim mesele? Naimem. Ne olmuş Naime'ye? Naime Kemalettin Paşa ile izdivaç istiyor. Aralarında bir münasebet var Mehmet. Yok, olmaz abla. Aman vazgeçin hemen. Neden vazgeçelim? Abla olmaz işte. Bir bildiğim var ki olmaz diyorum. Daha fazla ısrar etme. Ben Osman Paşa ile alakalı bir iki havadis işittim. Doğru mudur? Ne işittin? Hünkârımıza karşı bir ihanet içinde olduğunu konuşuyorlar. Kuvvetli şüpheler var, evet. Henüz alenen ortaya çıkmış bir ihanet yok. Lakin Lakin? Lakin ne Mehmet? aksini ispat edecek bir vaziyette gözükmüyor. Siz bu izdivaç meselesini açmayın. Allah muhafaza Osman Paşa'nın ihaneti hakikatse hünkârımızın öfkesinden kurtulamazsınız. Sen sıkma canını. Ben o iti bulacağım elbet. Abimden kalan tek yadigardı. Onu da aldı gitti. Öyle deme ama. Abinle yaşadığınız hatıralarınız yok mu sanki? Var. Tamam işte. O hatıraların hepsi abinden yadigar sana. Elle tutamıyorsun diye yok sayma onları. Sen niye gelmiştin defter almaya? Hünkârımız istedi benden. Ama alamadan gitti işte. Geri almak vazifedir bana. Hayırdır kardeş? Hirem'i buradan çıkarken gördüm. Düştüm ardına. Merak etme, buldum yerini. Baskın tertibinin hazırlığını yapıyorlar. Vakitlice gitmek icap eder. Doğru dersin, gidelim hadi. Ömer. Dikkat et kendine. Sana bir zarar gelmesin. Sen merak etme. Allah'a emanet ol. Sultanım. Paşam. Sultanım. Kardeşim Celal'in şehadeti sebebiyle vaziyetim biraz kötüydü. İstemeden de olsa sizi kırdıysam affedin lütfen. Bunları düşünmeyin şimdi. Celal Efendi'nin şehadeti beni de çok üzdü. Başımız sağ olsun. Amin. Amin. Paşam, ben size bir sual etme arzusundayım. Elbette sultanım, buyurun. Beni canı gönülden seviyor musunuz?
Yoksa bir sultanın kızı olduğum için mi izdivacıma talipsiniz? Eğer ki müsaadeniz olursa buna ben de bir sualle cevap vermek isterim. Peki ya siz? Siz beni samimiyetinizle mi seviyorsunuz? Yoksa Gazi Osman Paşa'nın oğluyla evlenince babanız Murat Efendi'yi daha rahat görme umudunuz yüzünden mi bana karşı hislerinizi açık ettiniz? Bu iki sualin cevabı ya izdivacımıza sebep olacak ya da bizim hikayemizi başlamadan bitirecek. Sizden ricam sorduğum sorunun cevabını çok iyi düşünmeniz. Cevabınıza göre de pederinizle konuşun lütfen.